Assalamualaikum. Oke, kali ini aku akan membuat salah satu menu Empasi 16. Nah, silakan menonton. Ya, adapun bahan-bahannya yang aku buat adalah sebagai berikut. Yang pertama itu ada wortel, kemudian ada daun bayam, kemudian ada tahu, kemudian ada tempe sebagai protein nabati, kemudian ada ikan nila yang udah aku buang tulangnya. Ya, ini langkah pertama yaitu panaskan dulu air. Airnya sebebasnya aja, secukupnya. Pokoknya sampai sayurannya bisa matang dengan sempurna, sampai sayurannya lembut-lembut deh pokoknya. Oke, kita masuki semuanya. Oke, setelah itu direbus aja sampai lembut semuanya. Nah, setelah mendidih dan lembut, aku menambahkan keju bell cube ini. Oke, 1 pieces aja dimasukkan ke dalamnya. Nah, setelah matang dan kita tes dia ternyata lembut, aku biasanya menambahkannya nasi juga. Nasinya secukupnya aja, kalau dirasa kurang boleh ditambah. Airnya biasanya tetap aku masukin aja biar teksturnya lebih lembut, karena anakku masih berusia 6 tahun ke atas alias 7 bulan. Kita masukin aja ke prosesor. Oke, setelah itu kita giling menggunakan prosesor, atau kalau nggak punya boleh pakai blender. Setelah halus, nanti baru kita sisihkan sampai halus ya. Nah, setelah halus, teksturnya sepertinya udah pas, lembutnya udah pas. Selanjutnya kita sisihkan. Biasanya aku tetap menyaringnya lagi. Kenapa? Karena anakku usianya masih 6 bulan ke atas, jadi perlu tekstur yang masih lembut banget. Nah, aku saring lagi. Nah, ini waktunya Zaidan makan. Lagi. Pinter anaknya. Minum dulu, minum. Iya. Buka mulutnya.
ini ya bentuk teksturnya tadi. Terima kasih udah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Semoga aku bisa memberikan informasi yang lebih baik selanjutnya. Assalamualaikum.